Хьалха боьха хеташ долу хӀума тахана мегаш тӀедаьлла. Хьалха боьха хеташ хилла долу хӀума тахана мегаш тӀедаьлла. Хьалха осал хеташ хилла долу хӀума тахана мегаш ду. Хьалха эхь хеташ долу хӀума тахана эхь доцуш тӀедаьлла. Хьалха эхь хеташ долу зудабер тахана эхь хеташ дац. Хьалха божаберашна осал хеташ долу хӀума тахана мегаш ду. Цу кепара чӀогӀа ирча даьлла. Аьлча хьалха пайда боцуш хеташ долу хӀума тахана пайда боцуш ца хета. Хьалха осал хеташ долу хӀума тахана осал ца хета. Хьалха эхье хеташ хилла долу хӀума тахана эхье ца хета. Хьалха хьарам хеташ долу хӀума тахана хьанал хета. Ахь хӀун леладо? Иштта ма дац вай гӀиллакх аьлча, дӀавала я дӀаяла, дӀа ма даьлла иза, хӀинца кхин хан ма ю олу хьоьга. Хьоьх цецбуьйлу, хьо Ӏовдал хета. Ма леладе, вай гӀиллакхехь ма дац и, ма леладе, вай динехь ма дац и аьлча, хьо Ӏовдал хета, хьоьх бела а боьлу, и хан дӀа ма яьлла олу. Зудаберо олу, божаберо олу. ويستحلون ما كانوا يحرمون. Хьалха хьарам деш хилларг хӀинца хьанал до. ويعرفون ما كانوا ينكرون. Хьалха шаьш ма де бохуш долу хӀума хӀинца деш карадо. وما هذه، رحمكم الله، أخلاق المسلمين. Дала шух къинхетам барг боху кхо. Дала шу нисдарг. Иза бусалбанех гӀиллакхаш дац уьш. ولا أفعال من كانوا على بصيرة في هذا الدين. Дин тӀехь нийса белла дӀабоьлхуш хилла болу нехан хӀума дац иза боху кхо. ولا من أهل الإيمان به واليقين. Ийман долуш болу наха, Делах тешаш хилла болчу наха леладо хӀума дац иза.